Күтү күнінен күнді терген берені көрәтчілер. Бүгін біхеге Яковлева сарғыланы ден, керек хайкаға ұжытты келілі біт. Жекені тергені ден олус аттын, олус жікті, ол тұғынан сейілі сарғыланы білігін бәті көпсияға. Үтү күнінен күнді көрәтчілер. Бұл біхеде бітін тұтты бұл пұт намыны 13 сыл болы. Он ушел в гаменный робот, он это участвовал в были концепции это я хочу, концепции это тох курду. А илга были ты тыл вата, а илга марг на тахатан, бо мастеры ген братин бебит олар дупут, уксун. Джинен тут тарбу тахана ман на брата была на алларатте брата кутайте, он там была на ухе были сыр үрдігер бұл әді, сыр үрдігер бұл дейлер бұл тұралар. Бұл гараж онығар ұрыт әрге дача болыр, советская дача тұрарады. Көтірен барам бұл гараж тұп бұл, онына гараж үрдігер банник. Дегенен тек гараж үрдігер банниктен нағаты бұғаста қабет. Мостата постоянно сып-сылас, оннаттон биле тугун отоплениетин эң кыгын олох туха минимально кырага тура работа, но химбир 2 сетес болан тух сылас турар. Бу мына кирде кирет биге сыр үрдүгер каптагыс бөтүн көрөбүт. Аха, бу бияга тем ялорду бу кутта. Аха, бу кергеним жарыктанар, каптагы кастагылы бу олордор участокка бирдиленник олар дубут сирел бах болохта, хану мен бұл күннерге хомуйду мағай қаптағыз бұғатын. Дегенен олох күп-күхіл тұр бұта. А, күп-күхіл айта де. Ахану білі күтаран істе анайы хомуйы хаджабын ха көріп. Түхел бағы хомуйдуң, сылайы қасты бедеріні хомуяғаны? Ах, баппын, дегенен қас бедері хомуй бұпын білеген. Оттынша, икке қас келіп уже хомуй бұтым болу. Бәрінен орды? Хуақ тоңырды. Ай, тоңырым бірім мор сонырған де. Жа бұл әттіңді барытта сыйыр үрдігер әті деген, олар әрі бұл мастер соға тілер дегенде? Хоқ, аха, бұл манан просто жері, кумақ, оннаттан ағияқ бәс тұрбыта, но бұл көрірт мастер күтін бартын бәбіл олырды бұл бұл. Аха, дегенен білі тұқ бар, тұқтен тол көйден түндігінен, айылғаны білі көрір күрдік. Қасырды түннігі, аға, күгін сайын, аға, постоянна білі айылғаға дегінәх кеғі тұппатақ, естественне білі айылғаға олырыр күрдік. Аға, ота бұз қарайалары қантан ылан олырды бұл күні? То қарайалары, бұл қарайалар болағына үпсілері тұқтан ботанической саттан ұлбыта бұғылақ, кергенім олырды бұта, мен бейім бұта. Ота бұл қатыңнар әмеде? Аха, бұл маңда ағаяқ қатың бар әтті. Ота бұл жа ұлап бұтта? Аха, ұлатанны бұл дегенен бастығы ғыларға маспы деген ұлық ағаяқ аты. Ол ең ұнырық өлгімдік сүйәкке олардыр әті мұрыт. Аха. Тұқ тәлбәқ сүйәкке оларды ашымын, ұнтын қыралан бұл бұл особенна ағаяқ бұл сүйәккем. Потому что и так тула біле көк. Бұл жүлігенлері ме қартысқаларын көрбітін барта сүйбекке еті деу? Бұл наға чүгі аға сүйбекке ләтағына олық барта сүйбекке білейін күтардағына мен шүй бай болуға. Жүлігені сүйс от дейлерді, ән хөбілен олар дәрі өкен? Хөбілен олар дұбын, қомуябын, күрдабын, чәйге тұттабын күхіні бұға. Барыңе да жоң ұра чүгін хорғар қыралан. Чәп ұманның керейлігінен үйәт ақсабыд бігі жейінен сарғылана наға ден кәретік кергетер әвіккен. Бәйін олық атын стиллағы әвіккен винтаж қомуяғында. Аға, жейігер оттан үксін жейін білі туға стилі винтажына еден. Тоға дейді қа тұқы. Білі көрат кейдігер олығы үйтәк наға насышынай, наға білі тұқ. Сүйрек өте жүр. Сүйрек өте нар напряженияға ең хенджер күдік бұд. Особенно ұрут әдәртші қоғыс әддіқ бітіне. Антон, білі манна кәлен, айылғаға кәлен, білі деревенскай дебі күрдік бұд. Та стиль. Кеге қадары расылар, ну, ғыннянарға реген олық табы ғаста. Әй, манна күстір болық бітті? Білі манна постоянна олар бұд. Он үш сыл болы, бұ манна күспік көтігер. Ошаны оғылыр күт, манна ұлаттықтар әдебетті бар әті олық.
оголар бут аха кыра ол тоустага те улхан улутун че 15 герин кыштак те улхан мантан осколага ин ген осколны верахтернин улхан ул верам бит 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 ине делнолор анна коракка же кускайга ба кыра улун москвага көшкүтө онтон веренер даны улх суенолор рахана онна бу кыстам мүккен маша дегенде бу аха кыра тахпын улхан мэттардахпын анты алиерге калдым туралар же кандык себепкелери сөбүлөн алардыр эбит асаргыларына ден көрөк кара мында мен колиустары көрдүм бу колиустар жега үнөр себепкелериң да бу колиустар барыта кыстабыттар тохто жерден улхан боло үнөллер аны биле быхабын кычатабын кырыяган аха кырыябын улхан билген наалыхан уакта анытын бартык истап токторун эжеге үйүнө кебекелер мен бул сайын баритин тахары эле күйсүк ылдынарген сайын тахары алоягы эним баритин дифин бахиети эним баритин тахарбыт жаманна сайын көп тутураннар күйүрөллер наачуй манна сирдаа беккенде сарсерда ата манна бул кергеминен аха хасырды болдун кехе болдун манна үчөй погода болгон олорун эреми цыньянабыт кофе хэбит кепсетебит телефон да көрөбүт агабыт эже мына огурдуң барыта мына бар огурдум аха бу мына сегону туттарабит форталар же же экендигер биги бар дакпытына онно беседка бар да аха бу беседка бы жеттен тейчи турат конечно рыч удобная аха бу камыр сири баритин бу маннык саңа сылай маннык атын эго сылай бутак бу бидде улар пупыта хантыр он үч сыл а тротуары же онда бу мастарбын ахынан олак кырып баппы а же онда бу олак били оюрга жер курдук оюрга жер курдук болдун диен аха а ото кумардамматта бу мастар онно мехи дааветтер да кумардын эмтетебит а конечно кумардах болар аны көмөлөр да кичи аты бул билген олок суухти кумар бу баран истакканы бул каптагас бөөт эмие баары бүтти кыралан каптагас бар моньогон бар малина бар то малина сетелигөсү же бул астыкка беседкага кирди бит олок били оюрга кирер курдук кайын этиге манна астанабыт били жээни токто ылыппа курдук саргылана мына стили эми көстөр барыта винтаж бу барытын бен керке тагынды ото бу тух талактартын готовый венок кылбытым мана отоннору атылаган барын аа бен илен туттам бу аңа жылга чейин каанары жээбер тутта жарети антан бул кенеке ылдарга туха беседкада эргер бит мен билдери эми барытын ата бу били маннык ковер же агонусулардаа бул советский ковер барыбытыгер бар болот телефон оннугер утуярбытыгер же бул ковер бит диван сабыта курдук аа че батык турат де че манна че дигит шашлык тыгыт пыхыла атон үксүн астанарга дени онотон эме били жээ ургуян калбатын деп курдук да кытаыннаныбытын дөхөп ол ыттарбытын эң кытары жээ хебеккелерин эме манна калары беккен да мына кыратык аханы хебеккелер куюустар коруктур бу наха улхан куяскы биле тохтан эрелер дем умаярыгынылар дем анна калам барамын бу сетка же бу просто сетка аха конечно жээ үйрөтөн бирак манеттон булан быхытынан жегинен тугура атыны токуйдокпутумаарабыт атан салгын кирер болот салгын кирери чүгөй аха өнкөйүрүн химбиритон кирер кана бар оны бутугунан үчө батык кергепбите биккен аа лампочкаларынан гирляндаларынан кээ үчөй нарядный болдун ден аа кээ караңгага уютный же бу беседканы начуди кергеп киргип бит саргылана жебитер кирехе жебит да аха жээни кирен көрөк отон бу тух бу бес чакда бу бээтин кени бээти манна үйүнөн турар бестер онда бу масалбага чүгээден биле жигинен манна тух соседтер ийин олок бары чугас чугас олоробут мас сууга бите болдор оло бары бээбитин көрөн барыларын көрөн олору тигити ким тугунан жарыктанары ону курдук аха так булааны биле
Кими дааны көрбөккү? Сиргит кассот айтагы. Сиргит 13 бахла. 13 14 кассот айтагы. Тигинен мути кире даңы алиеби тухун багай эми. Жа онны бу масчи 2 тастах. Ой. Ой. Маша бүтүн. Маша бүтүн. Эдия кирекка. Я, Илья. Кирекка. Ой, нагада астык же. Алык беле музейге жер курдук те. Касыл болла бу маннык винтажный ийети комой бутун. Отто же бу жерге кирет таны хен уже сразу комоям бар бутун. Он это был көрөргүт курдук маннык уже гончал турар. Бен биле сөбүлү көрбүт туактар бен маллар бен ийиттери карам карактын сыннатары ага атылаган ди атылахабын онна биле көчтөр курдук урабын закрытая ийген скап ийген а ата биле балар бу сервистан кимде агават дечилер ди биле авалакпы ибу толору хыбыт онна бу столбут постоянно маннык турар биле олордун да чейдетин деп курдук Ja asarahan. Ho baran. Aba chal bagh hit qomus. Ata kergeminen ikkenler olarım. Bilin ha bolatlar tuspa baranlar. Tam olda bollar hem bir aslanlar doktor bolap ja. Olum je kijikti bu muzeyi gajer kurduk ti men hana ba. Bu manna heki televizor körögat ti. Ama netten üksün bireme biten bu hoska tarabit. Televizor körögüt tanı hinyana кепсете бит аа тох инне биле расслабляй да тиде бит дока сыннана хыннана догу я тох сергалана эн бу былыргы винтажный иеттери комуяр комуярын канттан келбите болу деген негени аа хайта бите болар тон жаным наны эвем ием хин Это не то, чтобы ехать хоми, хоми я лардем вот так, а уже нам баран, ин были делерин, ин киргиталерин, нахасу билюллер, нахасу, ием были ин дагна тон, диета худдах нарядне, тон тон да болун сё. Ох тангар баре бит. Болу, ага. А то бу ехите холовер киргенин жона ехака. Эхо свадьба бол, батак бу тугун киргенин мамата. Бир бите, бу тох курдук памяти курдук булади өйдү аны хиджалары хиджат битигер деп курдук кинлер бейлерин семейне тере антон буттугер болганы бу мен жонум кинлер эн жонун эйе хабер биттери де аха хрустальный кто набор он нерсе мана хамай бу эйе ка хүрэккар сыналах тоо бит мандык барды На ху мен дегенен бу маллар бун бардын хөбүлүбүн де хаяпты. А вообще мен натуральный маллар хөбүлүбүн. Маннык натуральный таңас, натуральный биле мас, шпон инде но тохтаба бун ала маннык на ощупь даже биле был хото инген почти астына бун де хаяпты. Биле именно натуральный туарецный породалах мастар ген. Тутан хаванда көрөргө лох биле Hem bir energetikalar olagatın. Üyeler mi bildiğim kurduk da iyi. Bakalım nokta bolu ha ho da pustim bile tugayın. Даже карақпын да гамнатар bile и визуально и осязать все. А астынаган ди. Ха все приятно как бы олиген. А то онда bile тох винтаж ретро онда тох курдук слегка bile деревенский стиль болду. Де стиль деревенский. Же көрөчүлөр астынмыттар агай жыгын. Онда бу тох көрдүрөхүн барым. Секиле былыргы секилени бебит. Оңор бу көп. Бу реставратор көрдү хатабытым да бул баккабын ылан бем. Ай. Тунун көрхөрүнө суян суян баран краскалан кебис бит. Айте былыргы секилени. Былыргы секилени. Үһәмен оннук же реставрациялар мутулахан чахы бар. Бу бәйге кенеду или хантын эреметалас бүккүт. Бу маны бүккүт беге.
Онтон бу патологу бебит келген менен бебит оңорбупт. А, эмне интригене байып. Наха өр тух били черновой вариант курдук патологта олор бу. Аха. Аны нар тол куйдур этим натяжной кайдар басыват бу мандык жияга ден. Наха современный натяжной. Анто штукатуркалы акпын эн уже бир мебели мен турар булар. Деген кер хакпаты тахыген. Олеген ламын бу СМЛ плита ден барты уже кратык штукатуркаламыт онна краскаламыт. Ону лан үрдүнөн краскалам барам бу тух. Bu reykalarından. Aa, bu doğru hekile. Aa, bu hekilelere lan tohtan kabisi ben bile. Mane kanla da görme tamam he? Sıpsı her hekile. Aha, mane tohka. Hıta nere be evin körüne binde. Onluk jı bu toh. Kuhnya bit patologun, onluk jı mı bit pat. Aa, onu zi... Öğne dağına. Aa, kuhnya gıt kena öğne oluğa atı ne bit? Sırdık bay balık minna. Да, бу хос дегенен тух күнөх ок. Вообще мен биле наха күнөх помещениени наха сүйлөйөтүн биле итит гиди не хабар. Аа, ол эми буларны бу же проекттер бу тер специально бу тухтамын түндүк барата бу түгөр таха биле күн кеяре көрөрмүн. Аа. Ол эми буларны биле ярка эген өңнөр сырттык өңнөр. Аха, биле помещени бейде караңга тух болон күнөх аяк болон спокойно были тохтулдар. Кеге карагар. Эне чана бу манны көңнөр хөбүлүгүндө. Раздражайдараттар. Хуук мен мен арасыңы бардым хөбүлүгү. Просто буларны бу манда тун ким бир кухня була деп бир аппетит, чтобы хороший был деп кодо. Аппетитин таксырын туга. Ага. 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 А, жер хам хөбүлән алыр уютный мунны күн кердерәр әле. Тан бу кухня булы диганатым. Атан үксүн ите туста кетәсенәй бар алыр абына. А. Бу манна үе һә бу оглар этәстәре. Аха. Балконна ахта. Эй. Дә үе һәттән тахсам манна. Э балконны нәме манны тугунан хап бетә бик китте. Ага, бу татуара пленка курдугуна хапып пленка. Үш касыл болла. Тылы ин тулуен. Ата үйөт та хагас. Үйөт та бу манны та халгын сиргеген деп курдук. Айылганы көрөргөн чүгө. Ага. Маша, привет. Көрөм бери турат. Ата бу улахан улуха билгендиктен кимде алар бап болду. Эми барыта винтаж мебели битти. Тух курдук ага французский стилден. Кос кос ая чана кратик стиллери улары ярды. Аны курдук ага. Аны ото ул хаха болан аны бетин хиндир малларын эдерсе бар. Тонук боллай. Ото туспа бар бута уже хастал болду. То ханы мекелен. Э бу стекла пакет бит, он маннык тох жалюзи ди. Жалюзи. Ага. Шторы тагы. Тыкыра гендер биле аллергичный байерлер олар ол ген. То шторы ин тутту бак. А так бу менне себеккилерген көн канны урталыгыны. Себеккилерим бу менне. Э, оро буна бу хоска келди битти. Манна кыстарыттары бу манан биле фитолампа ин дерги токтан баран. Бу рабочий зонага. Ага, бу караул библиотека деген. Ой, жаман, хачу хоса битти, настык бу библиотека де. Ага, то үрәнәр даны то урок тоңрар әтә. Кохо менә барны билен китеп, Москва таңга кален. Ага. А так бу бәйтен кыра ул кохо, но то кеннеки туп бут, әби. А. Уже брус потак, каркаһынан утеплительдән бар. Кас косай мынык тугары винтажный мебель бар әбетте. Мхм. Бу мысына истенер билген бар истенер. Аны кыраны тугары тигәгән дә бу. Тигәгән, ха. А, күрдерек бит тә. Аха. Бу мынык биле бер. А. Каттал бу кине мынык. Бу манна тух Джекускайга атылас бутым. Ретро склад дин. А, орут аны группа бар иде. Бар иде. Бу мен хастык ди. Жа бу манныгы атылгарга эми кадар биремен ада боллага ди. Аны манныгы
А то мне хату курдук, были удовольствие курдук, хобби. Хобби курдук это были где тутуллар, тохтанар кемер. Дени киргетер кемне. Ага, о кемне. Такой дур был, как те, когда киргетер гаде, как стиль боларын. Амбастан, когда стиль вагар быкыней? Вообще, будь я тут арбытыгар, мен хайдаре ханавар тух. Скандинавская, ин бар даже хай-тек, ин курдук стиль били. Эдер боллам, ди, эдер кейм бир онук промышленный инхау стильдер хөбілік. Онук стильге барар курдук этим, онтан уже тутан барам мы хайдағары тухтен мағын ахылды бұта демен нәсі, кемәрі интерьерный лавка деві курдук. Оно де хөбілік өрімен тугары де кратык ұлым бұла, хорон, ин бұтым бұла, дәвәппен уже. О, кентен утуху бұл уже білі тугым стилім ұларен барда, онтон антиквариатка вапшы көстім. Ол хағаны білі маркетплейс, интернет магазин енден олық суық кеме болады. Ол ехен туғынан, ханы кәрі соц сетка, короче, білсем мен антикварчиктары кітары. Әлбәқ бай білі маллар бұн Калининградтан, Европаттан, Инзакастан. Ұллар әріптің ұл хағаны. Ата білеген... Ола поштаға өлі құрдық өде әтшіп, басыл қала. Бұл ұйыты келбет. Олыз да кәрет ерген, ойуыр егер күлікке сөбекелерін үйнәлілер дөде біттер? Үйнәлілер, наоборот, білін, наға күмі деген агрессивный бай бол әтшеде. Олық наға күнін әқа, наоборот, олық күнтен көт тарабын еті, ғыршоқ Красота. Сердері сүйіктәк болын үйнәйі араға ұлықын өлі бар бұдже, дебетті. Мақталы, ғантын ұлықын өші даңыны олардыр бұланын ақпыт, өші дәл бәтір бұланын ақпыт олмастар бұдың еген. Күхіні кәті әбетті білен, күхіні мен ботанистік сәтқа бірамыт тұғыры олар бұлы. Ата бұ габилен денеті, да? Аға, бұ білгейскай габилен. Ingin rastelnya hanang kelim, hantar nere. Boleh kuyurak betul. Olah tu supaya orang nere buil bu, mana kata sekolah buil iya betul, hadare pasti yang nak korang hajar. Ah, tu nuk boleh, dekik ahtar boleh. Ahtar nha. Oğulların kanına yürünerleri. Ah, kira oğlum, tu Moskva'ya yürüner. Ұлыған ол тұту өйіраған ға бітерен мәне қораққа инженер, строитель, үләлі ғетзе. Бұ кері раң үттен ұлыс кере. Әме бұ хақаста бұдың да? Бұ мәне хақаста бұдың да? Бұ мәне бұланы мастер-класқа ғыдемін бәйім оңыр бұдың. Бұ бәйім оңыр бұдың да. Бір күні егер бәйім оңырым ұлық астыны бәйім Бір тұқтен ұсту қанын қайылырай. Тұқтен әт, не? Туары дейін. Наға чөді өңір бүкін дейі тәкөйден, оны бұ аның күрді көңіне ақ қырас қала бүккен. Онтан оны бұ амар әме барыта тұқтар. Онтан онтан Европаттан еңкіл бүт бұл біле. Қырақы кергелер дейін күрді көңіне. Сұрық ұғарып почта яғыға чисті біле қырасаты. Жа ұлыс кәрі тергені бүгін бейі көрді бүт, жиені көрді бүт. Жа, оны бұ тұқ сөбекелерген специалінің мәннік жағықтарға оларды рәвіккенде? Бұ кәргені мен тұқ әнеке ғыларға ұғанар тұқтан бұт, иделен бүт. Тұқа бі ғата бұ қашпу, ең ұңырыр, даже еті прихожкаға скапың ұр бұта. Дән көр Кені ұғанар ән қырасқылығынды? Бәті қырасқылар береді? Бәті де қырасқылығыр, мен де қырасқылығын әнті. Арастан. Бұ маңнық стил әйеқі керерін күрдің ән бұ терген беріне көрі әтшілерге тұқтен әті. Қайда қол керер әйеқі ие, қантын керері? Кеніге ағағын дұ, әлбәқ кейіне көріғын дұ? Кейі көрірі ағара пүрдіған ден әлбәк. Нәр білі тұқтығын подмечайдығын деқа интернетті көрірге, білі соцсети. Подпискалары мен барыта интерьер тұқтары бәр. Наға сөбілі көрімін бәпші. Ара стилі барытын, маңның ара стилі ден болбадақ. Ара стилі барытын, онтан бәпші...
интерьер шахгар оттон онук бэм тохто увлечение лахын дейт. А, барытын бэн көрөнгүн. Барытын тон агарым дер бах, она самое главное насмотренность им была ди кехе. Тэнэн элбага биле көрөр, тохтур отчонун уже биле вкус инден. Кирен, да, кирен и херсей, ден херлин, а то, манно, что улахан махтал саргаланага биеха диагин тиргенин кордер бүкүнен, че элбах кини, манно ии киллердин бухлах, че махтал барагетигар. До свидания.